Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wah, inna Muhammad inna min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Jabarkanlah sejabar-jabarnya jelas wujud-wujudnya, nampaklah senampak-nampaknya kudrabuna nurizakim. Ya bada ya badi amaiti ya batinu sirjat sifat wujud. Apapun jenis kalian dan apapun perwujudan kalian, saya menantang kalian selantang-lantangnya tuh wujud tuh hadir tuh nampak. Siapapun yang merasa terganggu dengan kehadiran saya, hadir dong mbah. Wujud ya. Jangan cuma suara-suara doang dan juga jangan cuma bikin benda-benda jatuh di sini. Saya menantang kalian hadirnya. Sujud-sujudnya, sejabar-jabarnya. Sang gaib yang ada di sini, Raja Jin, Raja Siluman, Raja segala rajanya. Zatullah sifatullah wujudullah. Kun Rabbuna nurizakim ya badi amaiti ya batinu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. A'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. Astagfirullahaladzim. Nah, dan juga gua akan menceritakan sebuah storytellingnya yang suka kerap banget warga setempat melihat salah satu penampakan pocong dan kuntilanak yang kerap banget warga setempat melihat di sini kayak. Oke, setuju. Gua minta kompakin lagi tetap kalian sama share kalian kayak dijadiin angka 100 Kak. Tap dulu. Yuk bantu share lagi kayak, bantu tap lagi guys. Hashtagin FYP guys. Hashtagin FYP yang banyak-banyaknya kayak. Nih gue akan buka dulu boneka gue agak ya. Gue akan buka dulu boneka gue ya. Nanti kalau di sini ada challenge gue pakai minyak pakai bonekaku. Oke. Yuk hashtagin FYP kayak banyak-banyaknya kayak. Biarkan aja boneka gue di sini dulu. Ya, biarkan aja boneka gue di sini dulu. Gue minta hashtagin. Biarkan aja boneka gue di sini dulu. Gue minta hashtagin FYP. Share-nya kayak, gue minta hashtagin FYP dan share-nya kayak. Yuk bantu share lagi guys. Allahu Akbar. Siapa tuh? Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapapun dan apapun perwujudan kalian, saya menantang kalian untuk wujud, untuk hadir, untuk nampak. Sang gaib yang ada di sini, Raja Jin, Raja Siluman, dan Raja segala rajanya. Saya menantang kalian untuk wujud, untuk hadir, untuk nampak. Halo. Yuk kak ya, bantu hashtagin FYP guys yang banyak-banyaknya guys, dan share-nya kayak. Jangan sumpah kalian share sama tap-tapnya aja ya. 360 ada apa kak? 360 ada apa kak? Nggak ada apa-apa kak, 360 kak. Ya, yuk bantu share lagi kak ya. Nah, dan juga ada salah satu rumah, banyak banget warga sekitar yang suka menampakkan diri dan juga melihat salah satu wanita dan juga pocong yang suka kerap banyak di sekitaran sini kak ya. Nomor ini dan juga nomor 6 kak. Setuju kita nomor 6? Ya, setuju nggak kita ke nomor 6 kak? Setuju nggak? Setuju nggak kita ke nomor 6? Gue minta hashtagin FYP tembusin 1000 dulu. Yuk yuk bantu share lagi kak ya. Bantu tetap lagi kak ya. Bantu share lagi, bantu tetap lagi kak ya. Yuk, bisa nggak 1K penonton malam ini kak ya? Bisa nggak 1K penonton kak malam ini kak ya? Yuk share sama tap kak ya. Assalamualaikum. Gue percaya sama kalian, yuk bisa 1K malam ini, yuk 1K penonton, yuk bisa yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Inna min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Kun Rabbuna nurizakim. Ya badi amaiti ya batinu. Hadir dong bah. Wujud dong bang, nampak dong bah. Gila udah rimbun banget ya di lokasi ini kayak, sumpah demi apapun ini rimbun banget. Gue takut ada ular dong, seriusan li. Gue takut ada ular dong, demi apapun nih. Demi apapun nih, gue dengan takut ada ular hijau. Hati-hati, siap abang yoga. Gue takut ada ular hijau, seriusan diam apapun loh.
Demi apapun gue takut ular hijau, Cak. Gue minta hashtaggin FYP guys. Salam. Anjir kaget. Salam. Assalamualaikum. Berapa lama nggak ke situ aja, bener-bener banget, hampir 2 minggu kak, lebih kayaknya kak, seriusan deh, nggak bohong, ini hampir 2 minggu lebih nih kayaknya nih, lebih kayaknya, iya kak. Nah, warga setempat meyakinkan warga setempat melihat salah satu wanita dan pocong kerap banget menampakkan diri di sekitaran jam 8, jam 10, jam 12 di sekitaran sini kak. Nah, warga setempat tuh kan ada jalur, kaget cay, sumpah demi apapun nih kayak pocong gak sih? Anjir. Ini kayak pocong nongol anjir, ternyata daun pisang guys. Nah, yang lebih epic tuh di salah satu villa nomor 6. Banyak banget. Salam. Sepada. Allahu Akbar, ya Allah. A'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. Ini sumpah ini kalian lemah banget tap-tap sama share-nya guys. Demi apapun ini lemah banget kak. Tap-tap sama share-nya kak. Kalian share sama tap-tap kak. Sepada kayak ada orang berdiri di lorong mana kak? Kalau ada singa, gua jebur dah di sini seriusan, diam apapun. Kalau enggak di sana dah, yang lebih dalam dah. Kalau ada singa malam ini, gue jebur dah. Sumpah demi apapun kak ya, gue jebur, berani aku jebur. Kalau ada singa malam ini kak ya, sumpah kak. Kalau ada singa malam ini, gue akan jebur kak ya. Ya, bantu share lagi kak ya, bantu tetap lagi kak ya. Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Siapapun dan apapun perjudian kalian, saya menantang kalian untuk wujud, untuk hadir, untuk nampak. Dan juga ada salah satu patung yang meyakinkan patung ini patung gajah. Nggak tahu ini ya, gue nggak tahu ya, keyakinan kalian nggak beda. Gue bingung ini kok ada patung gajah, nggak tahu ya kayak, jujur kak ya. Ini ada salah satu patung gajah yang benar-benar katanya sih suka bergerak kemana aja sih katanya ya, masih katanya kayak jujur. Astagfirullahaladzim, a'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. Kalian dengar sesuatu nggak sih? Astagfirullahaladzim, a'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. Assalamualaikum. Siapapun dan apapun perjudian kalian, ada dong mbak. Allah. Astagfirullahaladzim. Siapa tuh? Yo, bantu share lagi kak, bantu tetap lagi kak, hashtagin FYP kayak malam ini tembusin 1 kak, bisa nggak? Gue minta, gue yakin sama kalian, hashtagin FYP dan share sama tap-tapnya kayak tembusin 1 kak penonton malam ini. Bisa yuk guys, biar algoritma gue terbuka lagi kayak, yo bisa yuk kak ya, bisa ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Dan apapun perjudian kalian, hadir seadir-hadirnya, wujudnya, nampak senampak-nampaknya, kun rabbuna nurizakim. Ada orang kan selain gua di sini?
Ya nanti sesi malam ya kayak sesi malam gue menuju salah satu kamar nomor 6 nya kayak setuju ya nanti malam ya. Gue minta kompakin aja dulu tembusin 100 kali tap gue menuju salah satu kamar. Astagfirullahaladzim innalillahi. Ada suara nangis dong seriusan Li. Ada suara nangis dong. Ada suara nangis dong. Ini jauh banget nih suara nangisan nih. Jauh banget nih suara nangisan nih. Salam. Yo typing banyak juga. Allah. Astagfirullahaladzim. A'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. Apapun perjuangan kalian dan apapun perbentukan kalian, saya menantang kalian untuk wujud. Neng. Jikalau Neng merasa astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. A'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. X-Tex Toto, welcome bosku. Yuk tembusin 1K penonton kak ya. Bantu hashtag gini FYP guys ya. Yang punya korun dulu ya portalnya. Yuk portalin dulu guys. Yang punya korun portal yuk portalin dulu kak. Biar tembus 1K penonton lebih kak ya. Pokoknya ada SX Toto jos terus. Wah bos pasti banget kak. SX Toto tuh bukan main tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innau min Sulaiman wa innau bismillahirrahmanirrahim. Siapapun dan apapun perjudian kalian, gua minta hati dong bah. Wujud dong bah. Nampak. Kun Rabbuna Nurizakim. Ya bada. Ya badi amaiti ya batinu. Sir. Zat. Sifat. Wujud. Nampak. Siapapun yang merasa terganggu. Astagfirullahaladzim. A'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. Sumpah demi apapun gua dengar suara kayak minta tolong Li, enggak bohong. Astagfirullahaladzim. Sumpah demi Allah loh. Gua dengar suara kayak minta tolong loh. Yo bantu hashtag gini FYP ya guys. Bantu share sama tetep kak. Yo bantu share sama tetep kak ya. Ini jauh banget nih suara minta tolongnya. Sumpah demi apapun loh. Setuju gua menuju kamar nomor 6. Setuju gua ke kamar nomor 6. Setuju. Setuju gua ke kamar nomor 6. Setuju. Setuju nggak? Astagfirullahaladzim. A'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. Ya Allah. Siapapun dan apapun perjudian kalian, saya menantang kalian selantang-lantangnya. Wujud sujud-wujudnya nampak senampak-nampaknya kun Rabbuna Nurizakim. Ya bada ya Allah. Siapa tuh? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. A'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. 360 ada apa 360 bang? Salam. Kalian dengar sesuatu nggak sih? Sumpah demi apapun gue dengar suara kayak ketokan. Allah. Astagfirullahaladzim. A'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. Apapun perjudian kalian dan apapun perbentukan kalian, saya menantang kalian untuk wujud untuk hadir untuk nampak. Ya bada ya maiti ya batinu sirjat sifat wujud. Hadir seadanya. Nampak senampak-nampaknya gua minta siapapun yang merasa terganggu dengan kehadiran saya, hadir. Jangan cuma suara-suara doang kau ya.
Jangan cuma suara-suara doang. Jangan cuma suara-suara doang. Kalian mana? Astaghfirullahaladzim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Guys, hashtagin FYP yang banyak-banyaknya kayak tembusin 1000 guys. Bisa nggak guys? Tembusin 1000 bisa kak? Hashtag FYP yang banyak-banyaknya tembusin 1000 bisa nggak? Bisa nggak? Hashtagin FYP. Allahu Akbar, anjir kaget cok. Astagfirullahaladzim, sumpah ini bikin kaget anjir. Gila dong. Ini bikin kaget dong. Yuk semua yuk hashtag yuk semua orang ya 340 orang yuk hashtagin FYP yang banyak-banyaknya kayak hashtagin FYP yang banyak-banyaknya kayak semua orang yuk hashtagin yuk biar algoritma gue terbuka yuk bisa yuk gue minta kerjasamanya ya oke gue minta kerjasamanya hashtagin FYP kak yang banyak-banyaknya kak ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum waalaikumsalam innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Apapun perjudan kalian dan apapun perbentukan kalian, saya menantang kalian sejujur-jujurnya, nampak senampak-nampaknya, hadir seadadirnya. Azan Isa kaya, sabar kaya. Sambil kalian bantu hashtagin FYP yang banyak-banyaknya sambil gua tunggu azan Isa beres kaya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu bikalimati min syarri ma khalaq. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Mudahkan jalan urusan hamba-Mu ya Allah di setiap langkah-langkah malam ini ya Allah. Sumpah demi apapun nih baru juga warga sempat yang melihat itu benar-benar ya wah gila sok sumpah gila dong sumpah dong astagfirullahaladzim a'udzu bikalimati min syarri ma khalaq ya Allah. Guys yuk mawar-mawarnya guys mawar-mawarnya guys yuk. Boneka pasti hilang yakin gua. Enggak aman. Boneka gua aman, Kak. Nah, boneka gua aman, guys. Yuk mawar-mawarnya lempar-lempar lagi yuk. Yuk guys, mawar-mawarnya lempar-lempar lagi, guys. Bang, thank you, Bang. Barakallah, Bang. Sabar gua minum dulu kayak. Bang Boy 99 thank you. Yuk kompakin lagi mawar-mawarnya guys. Yuk. Alvi thank you. Pavita thank you. Agus thank you. Bang Boy thank you. Kayak Welcome kamu mana itu bang? Amet mulai jam berapa? Jam 9 guys. Jam 9. Ya bantu share yuk, bareng Amet gak? Bareng. Yuk bantu hashtagnya PHP dan share-nya kayak Kak Sewa thank you abangku, barakallah bangku, jazakallah kasura bangku, bukan lagi Kak Sewa 79. Yuk bantu share sama tetap guys ya. Assalamualaikum waalaikumsalam Kak warahmatullahi wabarakatuh Kak ya. Yuk bantu share sama tetap guys, bantu share sama tetap Kak ya. Bantu share sama tetap Kak ya. 360 bang, ada apa 360 kak? Yuk guys, jangan sampai turun guys penontonnya guys, yuk. Minta hashtagin FYP guys. Gue minta hashtagin FYP yang banyak-banyaknya kak. Ada topik kah? Guys? Ada topik nggak nih? Maaf Pak Diri belum. Mulai lagi kita, yuk bantu share lagi yuk, bantu tetap lagi kayak. Mulai lagi kita gaspol ya. Gaspol ya kak.
Ya, bantu share lagi kayak, bantu tetap lagi kayak. Kita barbarkan lagi di malam ini juga. Semoga aja malam ini dapat sebuah penampakan fenomenal ya kayak yang di luar nalar. Semoga ada aja ya Allah. Atas izin Allah kun fayakunmu ya Allah. Hadirlah, masukilah kameraku ya Allah. Wujudlah sewujud-wujudnya di kamera gua ya Allah. Amin. Allah masak. Oke, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumsalam. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Siapapun dan apapun perjudian kalian, saya menantang kalian untuk wujud, untuk hadir, untuk nampak. Sang gaib yang ada di sini, Raja Jin, Raja Siluman, Raja segala rajanya hadir dong bah. Wujud dong bah. Nampak. Siapapun dan apapun perjudian kalian, hadir. Anjay. Yuk, bantu share lagi kak, bantu tatap lagi kak. Yuk hashtagin happy yang banyak-banyaknya kayak. Gua minta ya, kalau misalnya dalam sebulan ini gua akan mengadakan giveaway, setuju? Gua minta hashtagin happy yang banyak-banyaknya kayak. Tembusin aja dulu sebulan ini. Gua minta 2K 3K penonton, gua akan mengadakan giveaway buat kalian. Oke? Tembusin aja dulu share sama tatapnya kayak. Kalau misalnya tembus 2K 3K penonton di bulan ini, bulan Agustus, bulan besok ya, gua akan buka giveaway buat kalian semua ya. Oke, yuk kompakin lagi tatap kalian sama share kalian kayak. Assalamualaikum innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Siapapun dan apapun perjudian kalian, saya menantang kalian untuk wujud, untuk hadir, untuk nampak. Kun Rabbuna nurizakim ya bada, ya badi ya maiti ya badi nusir. Zat, sifat, wujud, hadir, nampak. Sumpah gua merinding loh. Gua merinding loh guys. Assalamualaikum. Salam. Allah. Siapa tuh? Kalian denger gak sih? Coba typing satu, denger gak sih? Kayak denger suara dong. Kayak ada benda jatuh ngegebrak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Siapapun dan apapun perjudian kalian, saya menantang kalian untuk wujud, untuk hadir, untuk nampak. Sang gaib ada di sini, Raja Jin, Raja Siluman, Raja segala rajanya hadir dong bah. Wujud dong bah. Nah, apapun yang ada di sini, gua minta tunjukkan eksistensi kalian. Hadir, wujud. Yuk bantu share lagi kak. Hashtagin happy kak ya. Gue minta kerjasamanya. Nge-like kah? Nge-like kah? Nge-like kah? Nge-like gak sih? Nge-like gak sih guys? Yuk nge-like gak sih? Nge-like gak guys? Hah? Nge-like gak sih guys?
Ngelag gak sih, Kak? Susan? Susan ngelag gak?